riuh rendah stadion mendadak bergolak. Sorakan membuncah, campur aduk antara tawa mengejek dan teriakan salut karena masih memiliki semangat, meski Shohoku diambang kekalahan. Sakuragi berdiri tegak di atas meja, menjadi pusat perhatian ribuan pasang mata. Sebuah pernyataan dilemparkannya, tajam, berani, nyaris tak masuk akal, ia akan mengalahkan Sano. Penonton bereaksi liar. Beberapa tertawa terbahak, seakan menyaksikan lelucon hidup. Yang lain bersorak, entah benar-benar percaya atau hanya terpukau oleh keberaniannya. Di antara gemuruh itu, suara-suara sumbang muncul, menyuruhnya turun, mencemooh, dan menantang balik nyalinya. Tapi Sakuragi sedikit pun tak bergeming. Jauh di tribun atas, Aida duduk dengan pandangan kosong. Jarak membuatnya tak mendengar jelas apa yang diucapkan pemuda itu. Baru ketika temannya menyampaikan kabar bahwa Sakuragi menantang Sano, Aida menghela napas panjang tangannya terangkat memegangi kepala, antara heran dan pasrah. Baginya, itu hanya celoteh anak keras kepala yang tak tahu batas. Namun ucapan itu telah dilempar. Tak peduli dianggap bualan atau keberanian tulus, atmosfer berubah. Seperti percikan api yang menyambar bensin, energi stadion membara. Nama Sakuragi kini tertancap di tengah medan, disorot, ditertawakan, dan untuk sebagian kecil, diam-diam mulai ditunggu pembuktian keyakinannya. Tanpa aba-aba, Akagi melangkah cepat ke arah Sakuragi dan melayangkan pukulan telak ke area paling menyakitkan dari belakang. Tangan pemain bertubuh tinggi besar itu menghantam Sakuragi tanpa ampun, kejutan yang memaku seluruh penonton dalam diam. Sakuragi terjungkal jatuh dari meja, terduduk keras di lantai dengan wajah meringis menahan nyeri. Rasa sakit menjalar tajam dari bagian tubuh yang terpukul, namun lebih perih lagi karena benturan keras saat mendarat. Ia menggeliat, tak sempat membela diri saat Akagi berdiri di depannya, berteriak tepat ke wajahnya. Suara menggelegar itu membuat telinganya berdering, kepalanya mendesing dalam rasa sakit dan malu. Miyagi dan Akagi buru-buru menghadap wasit, mencoba meredam bara yang nyaris menyulut peluit hukuman. Dengan nada rendah hati, mereka menjelaskan, "Sakuragi baru empat bulan mengarungi dunia basket. Ketidaktahuannya bukan pemberontakan, melainkan hanya ketidaktahuan yang tak terkendali." Wasit mengangguk ragu, lalu menurunkan peluitnya. Untuk saat ini, Sakuragi selamat. Namun di sisi tribun, Nobunaga tak bisa menyembunyikan rasa malunya. Telapak tangannya menutupi wajah, menanggung rasa jengah akibat tingkah ceroboh rivalnya itu. Satu demi satu, para pemain Shohoku kembali ke area pertahanan. Langkah mereka masih berat, tapi kini ada percikan baru yang menyelinap dalam diam. Rukawa melirik Sakuragi. Matanya menangkap sesuatu yang berbeda. Ini bukan sekadar kebodohan, melainkan ada maksud tersembunyi di balik kekacauan itu. Dan di tengah lapangan, Sakuragi menyeringai. Senyum nakalnya mengembang, puas melihat rekan-rekannya yang tadi tertunduk kini bangkit. Meski marah, tapi hidup kembali. Ia telah menghidupkan api dengan cara yang paling konyol, paling Sakuragi. Di tengah lapangan yang mulai hening, Sakuragi berdiri tegak. Matanya menyapu satu persatu rekan setimnya, seakan hendak menembus hati mereka, mencari tanda bahwa semangat mereka belum benar-benar padam. Dalam diam, ia menuntut kesiapsiagaan, menyulut kembali bara yang nyaris padam. Tatapannya berhenti pada Akagi, kapten yang biasanya tegar kini menunjukkan raut pesimis. Tapi Sakuragi, dengan dada membusung dan mata membara, menyampaikan keyakinannya. Keyakinan yang tak tergoyahkan, meski kenyataan dan pengalaman menertawakannya. Sejenak, Akagi tersentak. Dalam hatinya, bergemuruh pertanyaan yang tak bisa diabaikan. Keraguan terpampang jelas di wajahnya, keraguan bahwa Shohoku masih punya harapan ketika papan skor terpaku di angka 60-36. Hatinya bertanya-tanya, bagaimana mungkin seorang anak yang bahkan belum lima bulan mengenal basket, kini berdiri sebagai obor keyakinan, membara lebih terang daripada siapapun di tim ini. Mitsui, yang juga diliputi keraguan, melangkah mendekat. Wajahnya menyimpan tanya, mencoba menggali apakah ucapan Sakuragi benar atau hanya ledakan semangat kosong. Tapi respons yang ia dapat bukan jawaban lembut, melainkan tatapan menyipit penuh amarah. Sakuragi tak lagi bisa menyembunyikan kekesalannya. Ia muak pada pesimisme yang menjangkiti tim. Dan dengan suara yang dipenuhi amarah yang dingin, ia menuding para seniornya, mereka yang seharusnya jadi pilar, justru disebutnya minim pengetahuan tentang semangat sejati dalam basket. Dalam deru napas yang menyesak, sebuah momen tak terduga bergema di tengah arena. Dengan keyakinan yang menggetarkan udara, Hana Michi Sakuragi berdiri tegak. Sosok yang selama ini dikenal lewat kecerobohannya kini menembus jantung setiap rekan setimnya. Bukan dengan kemampuan teknik, tapi dengan keberanian dan sikap pantang menyerahnya, ia bicara tentang semangat seorang pemula yang tak akan runtuh, tak peduli sekeras apapun badai yang menghantam. Kalimat itu menohok, merobek keheningan, dan menyelinap ke dalam hati para pemain shohoku. Tak ada bantahan dan tak ada tawa, hanya kesadaran yang menyala bahwa mereka telah melupakan sesuatu yang tak bisa diajarkan oleh waktu, yaitu nyali. Kaguman dan keraguan bertabrakan dalam benak setiap pemain. Bagaimana mungkin? Sakuragi, si bocah liar yang tak paham taktik, mampu membangkitkan semangat yang bahkan nyaris padam dari tangan para seniornya. Dari seberang, pemain-pemain Sanoh mencermati dengan alis mengerut. Ada yang berubah pada diri pemain Shohoku. Energi yang tadinya tercerai-berai kini mulai menyatu di tubuh-tubuh lawan mereka. Dan saat Sakuragi mengangkat suaranya, lantang dan menantang rekan-rekannya, menanyakan di mana semangat rekan setimnya, seluruh atmosfer pun berguncang. Dengan dada membusung dan tatapan tajam penuh keberanian, Sakuragi memimpin bukan dengan strategi, tapi dengan semangat yang tak bisa ditiru. Para pemain Shohoku terdiam, bukan karena malu, tapi karena hati mereka sedang kembali menyala. Namun, dari tribun Sano, riuh protes menggulung. Teriakan untuk menjatuhkan sang pemberontak menggema. Mereka meminta wasit mengusir Sakuragi, mencibir keberaniannya sebagai sikap yang tidak sopan. Tapi Sakuragi sedikit pun tidak goyah. Dengan satu gerakan perlahan, ia mengangkat tangan, bukan untuk membela diri, tapi sebagai simbol bahwa dirinya tak akan gentar. Suara-suara itu, satu pun tidak akan bisa menggoyahkan kobaran yang telah menyala di dadanya. Di tengah riuhnya arena yang dipenuhi teriakan pendukung Sano, Sakuragi menoleh tajam ke arah bangku cadangan Shohoku, tempat rekan-rekannya duduk dalam bayang keputusasaan. Tanpa ragu, dengan semangat yang memancar dari tubuhnya, ia menyerukan perintah penuh getar untuk bangkit. Ia menuntut semangat suara teriakan dukungan dari rekan-rekannya. Para pemain Shohoku tersentak. Di luar dugaan, sorakan itu bukan datang dari pelatih, bukan dari Rukawa atau Akagi, melainkan dari Sakuragi. Suaranya begitu dalam, seperti lonceng yang membangunkan semangat yang tertidur di tengah ketertinggalan. Sementara itu, dari lapangan, para pemain Sannoh terdiam diliputi penuh tanya. Bagaimana mungkin, di saat Shohoku terpuruk dalam skor yang timpang, seorang pemain bisa berdiri dengan percaya diri seakan kemenangan sudah dalam genggaman? Kawata menatap Sakuragi dengan sorot mata yang sulit dibaca. Ada kekaguman bercampur ketidakyakinan yang membayang. Ia menyadari di mata Sakuragi tak ada takut dan tak ada ruang untuk menyerah. Bagi Sakuragi, hasil akhir bukan soal angka, tapi keberanian untuk terus percaya pada perjuangan hingga akhir. Namun, hanya sesaat wajah Kawata berubah. Kekaguman itu diselimuti senyum sinis, lalu tawa tipis yang meledak pelan. Tawa itu bukan kekaguman terhadap tekad Sakuragi yang tak tahu arti takut. Dan bukan pula tawa seorang juara yang takkan membiarkan lawannya yang hampir kalah, kembali tumbuh harapan. Melainkan itu hanyalah sebuah tantangan untuk dibuktikan. Di tribun pers, Aida menyipitkan mata. Ia tahu, ada sesuatu yang sedang tumbuh. Ia mencoba membaca makna di balik tawa kawata. Kekaguman, ataukah penghinaan terselubung atas semangat yang datang terlambat. Di sisi lapangan, pelatih Domoto memandangi tim Shohoku yang perlahan menemukan kembali nyala dalam hati mereka. Dalam benaknya, pelatih Domoto tahu ini justru pemicu bagi pemain Sanoh yang menyukai tantangan. Semangat lawan bukanlah ancaman, melainkan bahan bakar untuk menunjukkan dominasi. Sementara itu, dari tribun, geng Sakuragi bersorak penuh kegembiraan. Wajah-wajahnya kini berubah sumringah, menyaksikan kawan mereka, si bodoh yang sering jadi bahan tertawaan, berdiri sebagai api pemantik semangat Shohoku. Di tempat yang lebih sunyi, Haruko duduk diam dan matanya memancarkan keyakinan. Dalam hatinya, ia tahu Shohoku belum selesai dan harapan masih hidup. Di pinggir lapangan, para pemain cadangan Shohoku berteriak lantang. Dukungan mereka melesat ke tengah lapangan, membelah udara, menancap di jiwa rekan-rekannya. Di lapangan, pertandingan dimulai kembali. Miyagi menggiring bola cepat, memotong ruang di antara pertahanan Sano. Namun, belum jauh berlari, Fukatsu datang menghadang, berdiri tegak, bagaikan tembok tanpa celah. Langkah Miyagi tertahan, dan suasana kembali menegang. Di sisi lain, Sakuragi sudah bersiap di wilayah pertahanan lawan. Masahiro mendekat, penuh kewaspadaan. Keduanya kini berdiri berhadapan, saling menantang, menyiratkan peperangan yang akan pecah dalam sunyi. Tatapan Sakuragi tajam, menyala dengan tekad baja. Dalam benaknya, hanya ada satu tujuan, menaklukkan Masahiro. Satu bola ribaun bisa jadi penentu bagi kebangkitan Shohoku. Sakuragi, si pemula yang dulu diremehkan, takkan membiarkan kesempatan itu lepas begitu saja. Di tengah riuhnya arena, Masahiro berdiri tegak dengan tangan terangkat, bukan sekadar isyarat, melainkan pernyataan yang menegaskan dominasinya kepada Sakuragi, ia tak akan menang melawan dirinya. Namun, tatapan Sakuragi tak goyah. Matanya menyipit, bukan karena gentar, melainkan terpacu. Selama pertandingan berlangsung, tak satu pun ribaun berhasil ia rebut dari Masahiro. Dan kali ini saatnya. Masahiro, sang raja ribaun dari Sano telah menjadi tembok kokoh di bawah ring. Reputasinya tak main-main. Itulah mengapa ia tak tergantikan di susunan starter tim terbaik Sano. Tapi bagi pelatih Anzai, ia melihat lebih dalam, melampaui statistik. Di mata tuanya yang jernih, Sakuragi menyimpan sesuatu yang tak ada dalam diri Masahiro, jiwa pemberontak yang tidak mengenal kata kalah. Bagi Sakuragi, tidak ada ruang untuk kalah. Kekalahan di bawah ring berarti menyeret timnya menuju jurang yang sama. Sorot matanya berubah tajam. Bukan hanya kepada Masahiro, tapi juga kepada dirinya sendiri. Ia menelaah setiap gerakan lawan, membaca ritme tubuhnya, menghitung waktu lompatan, sembari menghitung nafas. Saat itu, di sudut matanya, Rukawa melepaskan diri dari bayang-bayang tekanan sawah kita. Tubuhnya terangkat, melayang di udara seperti bulu terbang, lalu, jump shot. Bola itu menukik ke arah ring. Dalam sekejap, Masahiro bergerak bagaikan kilat, memasang posisi siaga. Tubuhnya tegak, mata tajam mengawasi setiap gerak lawan. Ia berdiri tepat di depan Sakuragi, seperti tembok baja yang siap membatasi langkah sang pemula dalam pertarungan memperebutkan bola rebound. Sakuragi terperangah, dan pandangannya membelalak. Ia sadar dirinya tengah terkurung dalam tekanan Masahiro yang disiplin dan cekatan belum ada jalan keluar dari jeratan pertahanan lawan. Saat bola mulai meluncur dari udara, menukik ke arah ring, pertempuran di bawah ring pun meledak. Sakuragi bergelut dengan Masahiro, sementara Akagi berduel keras dengan Kawata. Dentuman ring menggema, bola memantul liar di tepian, menciptakan momen emas, bola rebound. Masahiro, sembari terus menahan pergerakan Sakuragi, mempersiapkan lompatan mautnya. Tatapannya menembus kerumunan, fokus pada bola yang mengambang di udara. Di sisi lain lapangan, sawah kita sudah melesat, seperti bayangan cepat yang menusuk ke jantung pertahanan Shohoku. Ia yakin, bola akan berada di tangan Masahiro, dan fast break akan jadi miliknya. Namun di bangku cadangan Shohoku, sorakan meledak. Nama Sakuragi diteriakan sekuat tenaga, menggelegar seperti mantra. Dalam kepungan tensi yang menyesakan, Sakuragi membuat gerakan kecil namun syarat makna. Tangan kirinya bergerak pelan, nyaris tak terlihat, menarik perlahan ujung kaos Masahiro. Tarikan itu bukan sekadar upaya fisik, melainkan strategi penuh keberanian. Ia tahu taruhannya besar. Satu tiupan peluit bisa menggugurkan segalanya. Namun Sakuragi tak gegabah. Ia menjaga setiap gerakannya dengan kehati-hatian yang tak biasa. Fokusnya bukan hanya pada bola, tapi juga pada perhatian sang wasit yang mengintai setiap kontak. Perlahan, gesit, seolah ia menari di ambang pelanggaran. Masahiro tak menyadari, membuat konsentrasinya terpecah. Dengan naluri tajam, Sakuragi melepaskan cengkeramannya tepat saat Masahiro lengah. Dan pada momen itulah, Sakuragi meledak. Ia melompat secepat kilat, melampaui Masahiro dalam sekali hentakan kaki. Tubuhnya melayang menuju bola yang memantul liar. Dalam genggaman tangannya, bola rebound itu akhirnya jatuh ke pihak shohoku. Bagaimanakah kelanjutan kisah serunya? Untuk mengetahui kisah lengkapnya, silahkan tonton video selanjutnya.